Päris lugupeetavad, nüüd on 3 punkti ja ütleksin kolleegid, kuigi ma ei julge seda öelda, selles mõttes, et ma olen õppejõuduna töötanud, eks, aga võib-olla täiskohaga 10 aastat, aga ligi 40 aastat olen ma olema tudengeid suuremal või vähesemal määral vihastanud. Nüüd asun ka teema juurde. Niinimetatud ettekande teema või pealkirjaks on maailm toimub. Selle väljendama korjasin üles umbes 30 aastat tagasi ühest teatri etendusest, ja muidu see väga meeldis. Ja mulle väga meeldis. Ma ei saa. Ja ta meeldis mulle tookord sellepärast, et me elasime niisuguses väga sumbunud ühiskonnas ja samaaegselt samuti tunnetasid, et maailmas toimub midagi, hakkab toimuma ja see ongi võib-olla kõige põhilisem. See maailm toimub viib tegelikult ühe väga olulise universaalse seaduseni ja see on, et kõik muutub. Erandatud kõik muutub. Õpetaja töös tähendab see seda, et tuleb leida mingisugune kompromiss konservatiivsuse ja edumeelsuse vahel. Ei saa alati joosta, tõenäoliselt alati ei saa joosta kõige selle järele, mida välja pakutakse. Haridus on sedavõrd tähtis valdkond. Võtta pilte. Aga nüüd just tuleb. See on ju huvi. Ei, mikrofonatakse nüüd, aga ma ilmselt valjamisi juba praegu. Ega ma ei rääkinud valjamini. Või siis suu juurde see mikrofon, kui see tehnika on ka esimesed sajad vist teha. No see on selge näide sellest, kui inimene ei ole saanud metoodilist haridust. Jah, ma näitan pilte, siis on asi selge. Just see tees maailm toimub, viitab sellele, et tõepoolest selles maailmas oleks meil väga mõnus elada, väga turvaline elada ja mida igaüks tegelikult peaaegu igaüks hinges soovib, see ongi see, et maailm ei muutuks. Et need väärtused ja arusaamad, mis meil täna on, et need ei muutuks. Paraku on nõnda üldiselt, kas me seda tahame või ei taha, aga maailm muutub ja paraku muutub veel kiiremini, kui me seda tahame. Nüüd ma lihtsalt tahaksin järgnevaga pisut näidata seda, et kuidas inimeste arvamused neid ümbritsevat maailmast on muutunud ja mitte seal 1-2 aasta jooksul, vaid tunduvalt pikema perioodi jooksul umbes 20 aasta või pisut rohkem perioodi jooksul. Ma arvan, niisugune pikaajaline vaatenurk annab parema ettekujutluse sellest, kuidas me liigume, kuhu me liigume, kas me muutume kõik või muutuvad osa inimesi. Ja tähendab järgnevas on tänase temaatikaga seotud soorollide neid küsimusi ka, et kuidas need on tegelikult selle viimase 20 aasta jooksul muutunud ja minu kontseptsioon, mida ma olen öelnud korduvalt aastate jooksul, on see, et kõige rohkem, kui mingisugused muutused siin meie ühiskonnas on toimunud viimaste aastakümnete jooksul, siis need on just nimelt neid soorolle õigemini seda, kuidas on hakatud naise rolli ühiskonnas, perekonnas ja üldse tervikuna on hakatud teistmoodi mõtestama. Siin on toimunud kõige suurema muutused, aga alustaksin siis kõige tavalisematest asjadest, tähendab niisugust väärtustest maailmast, kui uuritakse teatud väärtusi, siis
tüüpiline, kas need on Euroopa väärtusuuringud või maailma väärtusuuringud, need viitavad sellele, need räägivad algul eelkõige just nimelt 6 valdkonnast, kui tähtsad need valdkonnad inimese elus on. Need on töö, perekond, sõda, tuttavad, vaba aeg, poliitika ja religioon. Ja mida me näeme, siin on siis aasta 1990 kuni aastani 2011 ja me näeme, et tõepoolest muutused enamlikult kõigis valdkondades on väga põhjalikud. Kõige põhjalikumad muutused on aga vabas ajas ja sõpralikkuse tuttavad. See tähendab, et neid on hakatud märksa rohkem hindama, mida see tähendab ühiskonna arengu seisukohal või õigemini üksikisiku seisukohal. See tähendab seda, et inimesed on hakanud hindama eelkõige iseennast rohkem. Tähendab, mitte sugugi ei ole tähtis, eelkõige alati töö ja perekond, mis on ka väga tähtsad, aga tähendab, et toimub väga suure lihtne. Inimesed väärtustavad oma sotsiaalset kapitali ja vaba aega tunduvalt rohkem kui varasemal ajal. Seega indiviid kui eneseväärtus on muutunud märksa suuremaks. Kui siia kõrvale tuua näiteks mingisugused teised riigid, siis ma võiksin siia öelda, et näiteks Hollandis esimesel kohal on sõbrad tuttavad, vaba aeg, siis on perekond ja siis on töö. Töö on omamoodi vahend. Kui ma võtan ühe teise sfääri, see, mida inimesed ootavad tööta, millistele tingimustele peab töö vastama, siis Lääne-Euroopa riikidest Eesti on väga väheseid riike, kus esikohal on palk. Mujal on inimeste jaoks tähtsad hoopis enese arendamine, enese arenguvõimalused, siis seltskond, tööd huvitavus ja nii edasi. Ja veel siia, mis puudutab seda tööd, siis mis on päris huvitav, on see, et võrreldes nõukogude ajaga on iga aastaga järjest kasvanud nende inimeste arv, kes leiab mitte tööd, vaid see, mis puudutab, milliseid väärtusi oleks vaja oma lastele edasi õpetada. Ja sealt tuleb öelda, järjest kasvab nende inimeste arv, kes leiab, et lastele tuleb õpetada asumist sõna kuulema. See on üks väga kaunis mõtlemise lood. Ma ei peatuks seal kauem. Siin on siis, kuidas vaatame seda, kuidas naised on siis oma arvamustes muutunud nendes kuues valdkonnas ja me näeme, et need muutused on ka välja antud perekond ja töö, aga need muutused on toimunud 20 aasta jooksul, toimunud muutused päris suured. Ja ka nende puhul on siis vabanemine, see tähendab sõbrad ja tuttavad vaba aeg, on muutunud väga olulisemaks kui varasemal ajal. Meeste puhul on täpselt samuti, kuigi meeste puhul me tähendab, meeste puhul me täheldame ka sarnaseid tendentse. Igal juhul on selgelt ka see, et tähendab meeste elus see eneseväljendus, see võimalus on muutunud oluliselt tähtsamaks. Nüüd ma vaataksin neid väärtusega läbi põlvkondade ja läbi põlvkond just nimelt sellepärast, et küsib nüüd seda, et kui maailm muutub, siis kas ta muutub ainult teatud osadest või ta muutub kõigi põlvkondade puhul. Ja näete, siin on siis, võtame siis töö ja siin on välja toodud 5 erinevat põlvkonda, et kuidas nende suhe töösse on muutunud ja me näeme seda, et on päris loomulik, et need vanemad inimesed, kes on sündinud enne 39 aastat, see on selge, et nende jaoks lihtsalt töö enam ei ole tehtud. Aga kui me võtame selle
tööealise elanikkonna, siis me näeme, et nende jaoks on töö muutunud olulisemaks. Aga need kõige nooremad, kes on sündinud pärast 76. aastat, nende jaoks on töö muutunud vähem tähtsaks, kui oli enne. See tähendab, et noorte puhul toimuvad ka juba sisulised muutused väärtushinnangutes. Töö on tähtis, aga ta ei ole elus vast kõige tähtsam. Vaatame perekonda, siin on nõndaviisi, et me näeme eranditult kõigi põlvkondade puhul. Me võime rääkida seda, et perekonna osatähtsus on mõnevõrra langunud, aga see erinevus on äärmiselt väike. Sõbrad tuttavad, näiteks siin on toimunud tõepoolest hüppe kõigi põlvkondade seas ja kusjuures kui me oletame kõiki püstitada hüpoteesi, et need muutused toimuvad ainult nooremate põlvkondade puhul, aga ei, see muutus puudutab eranditult kogu ühiskonda tervikuna. Vaba aeg, siin need muutused ei ole põlvkonniti niivõrd selged, aga võime siiski rääkida sellest, et pääselist on see, et kõigis põlvkondades on väike, suurem, väiksem trend sellel, et vaba aeg on hakatud niisama kõrgema. Poliitikaga on asjad vastupidi. See kasutub päris selgesti mõistetav, miks see niiviisi on kasutatud. Religioon on siis kõigis põlvkondades, välja arvatud kõige nooremas põlvkonnas, on muutunud tähtsamaks. Eranditult, välja arvatud siis see kõige noorem põlvkond. Nüüd teema, millest räägitakse väga palju, kogu aeg kõik tahavad olla kohutavad õnnelikud. Ja Eestimaal on õnnelikkuse määraks on saanud raha. Selles mõttes, mida rohkem raha, seda õnnelikud ei ole. Üks miljonär minu käest ükskord 10 aastat tagasi küsis, et kui mul praegu 50 miljonit, et kui palju mul peab olema raha, et olla saavutatud õnne järgmine aspekt või tasand. Nüüd, mis puudutab seda õnne, me näeme, et näete, mis väga meeldib, et eranditult kõik põlvkond, ka kõigi vanemate puhul on inimesed muutunud õnnelikumaks. See puudutab tõesti kogu ühiskonda tervikuna. Ja siin on olemas teine seaduspärasus, see mõõtmine, mis toimus aasta 1990 ja nüüd aasta 2008, siin on olemas selge seos, mida noorem on inimene, seda õnnelikum peab olema. Need, kui inimesed noored peaksid seda kapitali, aga efektiivselt ära kasutama. Mis puudutab usaldust, siis siin on nii, et nooremad generatsioonid on selle viimase 20 aasta jooksul muutunud Eesti inimeste suhtes usalduslikumaks. Vanemate põlvkondade puhul, mis tähendada ei saa, nad olid enne, siin nagu erinevust ei ole. Kui me muidugi võrdeksime oma Eesti andmeid välisriikide omadega, siis tähendab meie näitajad on üpris kehvatused. Usaldus on väga oluline küsimus, kui me hakkame rääkima tolerantsusest, me hakkame rääkima sellest, et kuidas mõista teiste inimeste rolle ja sealhulgas selline küsimus, et kui inimesed teavad, miks Eestis on palju inimesi, kes on kivinenud soorollidega. Siin on see usalduse küsimus on siis meeste naiste vahel. Me näeme, et mehed naised
usaldavad teisi inimesi enam ühe võrra. Siin eelnõust ei saa üldse tuua. Nüüd mõningad väited, mis puudutavad perekonnaelu. See puudutab mehe kui naise rolli. Ja siin tõepoolest, kui vaatame neid tulemusi väidete kaupa, siis näete, jõuab ise veendumusele, et siin on toimunud mitmetes küsimustes väga suured muudatused. Võtame kas või see, et olla koduperenaine on täpselt samasugune enese teostamiku töö käimine. Nüüd on tunduvalt rohkem neid inimesed, kes leiavad, nõustuvad selle väitega. Varem on neid tunduvalt vähem. Või, et koolieeline laps kannatab tõenäoliselt seetõttu, kui ta ema töötab. Praegu on oluliselt vähem neid inimesi, kes leiavad, et koolieeline laps seetõttu kaotab, kui tema ema käib töö. Nüüd selle näitaja puhul, võtame aastal 1990, mis siis toimus, miks see näitaja oli tookord niivõrd kõrge, 89%. Ja küsimus on selles, et tookord tolleaegsed riigijuhid, kes rääkisid, uuendusliku kirjus rääkisid Eesti tuleviku stsenaariumidest. Nad ütlesid, et Eesti tulevik seisneb selles, et naine on kodune. See tähendab, naine on abikaaslasest kodune, kodu perenaine. Inimesed elavad oma eramajas, mees käib tööl ja see oli siis ideaal, mille poole me pidime siis püüdlema. See ideaal on nüüd muutunud, nüüd me püüdleme siis viie rikkama riigi hulka. Üks ideaal on veel, nagu me kadunud selle aja jooksul. See oli see, et tahtakse talud, inimesed hakkavad taludes elama ja siis tegelema efektiivse põllumajandusega ja teiselt poolt niisuguse kauni keskkonna ülesöömisega. See ideaal on vannugu läinud välja taha. Nüüd kolmas seisukoht töökohta muidugi heaks, et see, mida enam naisi tegelikult soovib, on kodu ja lapsed. Siin toimus väga selge muudatus aja jooksul. Omada töökohta naisele parim viis olla sõltumatu. Näete, järjest kasvab need inimeste arv, kes leiab seda, et naisel peab olema töökoht määratab ära selle sõltumatuse. Koduperenaise staatus ei ole see, mis pakuks inimesele sõltumatust. Mis puudutab järgmist väidet, näete seal muutusi toimunud ei ole, et töötav ema suudab oma lastega luua samasugused suhted kui ema, kes ei tööta. Seisukohad on täpselt samasugused. Ja et mees ja naine peavad mõlemad andma panuse perekonna sissetulekusse. Näete, siin on toimunud, leiab aset selline muutus, et jah, tõepoolest panus peab olema võrdne, mitte nõnda, et töötab. Üks väide, mis on küllalt oluline, see, et abielu on iganenud tava ja nagu graafik näitab, suurenenud nende inimeste arv, kes leiavad, et abielu on iganenud tava. Ja loomulikult, see on inimeste arvamus, aga praktika tõestab seda veel tugevam kui lihtsalt arvamus. Nüüd, kas laps vajab õnnelikult üleskasvamiseks kodu, kus isa või ema? Need muudatused ei ole suured, aga näete siiski nende inimeste arv, kes leiavad, et nad ei nõustu selle seisukohal, inimeste arv on kasvanud. Tähendab, inimesed, kellel on siis selge seisukoht, nende arv on selle aja jooksul vähenenud.
või kontseptidest. Kas naisel peab olema laps, et ennast teostada või pole see vajalik? Kui vaadata seda trendi, siis me näeme, et lapse olemasolu ei pruugi olla kohustuslik selleks, et naine saaks ennast teostada. Need inimesed, kes ütlevad, et valivad sellise vastusvariandi nagu pole vaja, siin on toimunud väga suur muudatus. Terve 25% inimesed ei ole, lapsed ei ole vaja. Nüüd mehed, naised versus siis. Kui töökohta napib, peab meestel olema suurem õigus töökohtadel naistel. Ja te vaadake, millised muutused on toimunud. Ja kui te ütlete, et need muutused nii-öelda fundamentaalsed muutused, siis ma ei tea, kuidas oleks fundamentaalne. Aasta 1990 nõustun selle väike 7% inimesed. Aastal 2011 58%. No need on väga põhimõttelist muudatused. Vaatame, kuidas naised on. Naised on oma suhtumist sellesse väikesse muutnud. Ka nemad on muutnud oma seisukohta. See muudatus ei ole niivõrd suur, aga siiski. Tähendab, naiste seisukohad on muutunud rohkem kahtlevaks. Näete, või seda ega teist 70% 23% peale. Või siis ütleme, mitte nõustumine, et muutusime väga suurem. Meeste puhul on kõige suuremad muutused seisavad sellest, et mehed on siis läinud sellest kategooriast, kus nad nõustuvad selle seisukohaga, läinud rohkem kategooriasse ja seda ega teist. Nad on mõelda vahepeal. See on ka äärmiselt suur muudatus. Ma arvan see, et mis muudatus selles elus on toimunud ka meeste elus, sellest rääkist üle pappa kõige lõpus, seega autorõpp on ühendatud, vahepeal jäävad siis kahesugused rollid. Niisiis, ma arvan, et need slaidid, uuringud läbi 8 aasta on kindlaks tõestuseks selle kohta, et maa on vaid. Aitüma!